kipas. Pilih perahu untuk petualanganmu. Kapal selam. Rakit. Kapal pesiar. Perahu kapal kayu. Kamu bisa menghiasinya. Kiki, tolong bantu aku mengirimkan surat-surat ini kepada Santa. Tidak masalah. Hati-hati di jalan. Tak ada yang bisa menghentikan kita. Bisakah kamu menolongku? Kita sudah hampir sampai. Ayolah. Wah, gara-gara perahumu ikannya kabur semua ya. Gimana kalau aku bantu kamu menangkap ikannya? Beneran, terima kasih. Hoi, hoi. Hoi, hoi. Hoi, hoi. Yeay! Yeay! Kamu nelayan yang sangat handal. Ini untukmu. Ini ikanmu. Wow, ikannya besar sekali ya. Ini hadiahku nih. Selamat jalan. Kita sudah hampir sampai. Let's go. Ayo, mari kita tolong. Jangan khawatir, aku akan menyelamatkan kamu semua. Tolong. Terima kasih. Terima kasih. Tolong. Terima kasih. Terima kasih. Terimalah ini. Ayo, mari kita lanjutkan perjalanan kita. Ayo, mari kita... Rudolf, ada apa? Kamu perlu bantuan kah? Aku jatuhin barang-barangku nih. Bisakah kamu mengambilkannya untukku? Kamu bisa mengandalkanku. Yeay! Yeay! Aku sudah ambil kado-kadonya. Terima kasih sudah mengambilkan barang-barangku. Terimalah ini. Kiki, bisakah kamu membantu aku? Ada apa, Ku Daniel? Oh, perahuku rusak nih. Bisakah kamu mengirimkan pisang ini kepada Alan? Kamu bisa mengandalkanku. Selamat berlayar.
Aku harus mengirimkannya sebelum gelap. Kita sudah hampir sampai. Ayo, awas, ada bajak laut. Hahaha, ayo masukkan barang-barangnya. Cut buah-buahannya supaya tidak kena dipukul. Siap, lain kali ya. Yeay! Kita sudah bebas. Ini hadiah untukku. Tak ada yang bisa menghentikan kita. Kita sudah hampir sampai. Ayolah. Hai Alan, pisang ini dari siku Daniel. Terima kasih atas kiriman pisangnya. Ini hadiahmu. Sampai jumpa. Hati-hati di jalan ya. Kita sudah hampir sampai. Ayolah. Bisakah kamu menolongku? Tak ada yang bisa menghentikan kita. Ada apa, Teddy? Aku tersesat nih. Kamu bisa anterin aku tidak? Tidak masalah. Ayo naik. Kita sudah hampir sampai. Let's go. Kita sudah hampir sampai. Aku sudah sampai di rumah. Terima kasih sudah diantarkan. Sama-sama. Terimalah ini. Sampai jumpa. Hati-hati di jalan ya. Haha, hai Kiki. Hai Santa. Surat-surat ini Perahu untuk petualanganmu.